minu jaoks on see justkui selline au ja see südamesoojus, et midagi väärtuslikku teha ja ka see põnevus, et nagu tulevikus mind ootab ikka nii palju rohkemat ees, et ma saan ise sellest nii palju juurde ja CV-le on ka ju hea kirjutada, et sa oled Sisekaitseakadeemias õppinud. Hei, oled jõudnud meie inspiratsiooniallikate podcasti, mina olen Brit ja minuga koos istub siin Anabel. Tervist! Ja meil on siin veel inimesi, meil on külas Gerda-Kristina Trei, kes on korrektsiooni eriala 2. aasta õppur ja siis on ka siin Allar Teder, valvuri kutseõppe lõpetaja, Tallinna vangla valvur siis ka. Tere tulemast! Tervist! Tere! Ja nende kogemusel avame Sisekaitseakadeemia vanglateenistuse kolledžis õppimist. Kuidas teil läheb? Selline tore küsimus. Päriselt. Ma teen jutulõnga lahti, et mul läheb väga hästi. Ma just tulin tundidest ja energiat on üpris palju ja motivatsioon on üleval. Päike paistab ka, see aitab kaasa. Läheb nagu alati läheb. Hästi. No super. Aga kui sa ütlesid, et olid koolist, mis aines sa käisid just? Mis aine sul oli? Mul oli just hommikul juhtumikorraldus. Et see on meil teise kursuse raames üks peamisaineid ka, mida me enne praktikat teeme, et suhteliselt pikad päevad, aga põnev ja hästi vajalik. Ja millal sinul viimane vahetus oli? Tulid siin nüüd just vahetusest või eile või? Ei, mitte päris, praegu on puhkus, et kuskil 5 päeva tagasi äkki oli viimati tööl. No vot, eriti hästi läheb. Ja puhkus on küll üks tore asi. Aga ma näen, et sa oled ikka puhkusel omas, kas see on munder? Võib selle kohta munder öelda? Vorm? Vorm on parem. Ja, vorm. Aga ikka oled puhkusel vormis, on ju. Aga äkki me siis lähme süvitsi teie teemaga Sisekaitseakadeemiasse vangla valvuri eriala juurde ja teie õppimisse. Alustaks sellega, et milliseid õppevõimalusi pakub Sisekaitseakadeemia vanglateenistuse kolledž? Peamiselt on siis 2 suunda, et vanglaametnik, mis siis on kutseõpe, seal saad teadmised sellest, kuidas valvuritööd teha ja siis korrektsioon. Kas te oskate lahti seletada, mis on korrektsioon, et võib-olla, no mina ei olnud kunagi kuulnud näiteks, et mis asi see on? No korrektsioon täpsemalt, et võib-olla kui tõlkida seda otseses mõttes, siis inimese isiku selline parandamine. Peamine eesmärk ongi, nagu meil on kinnipeetavate õiguskuulekale teele viimine, aga võib-olla see õppeala või eriala sisu on lihtsamalt öeldes hõlmabki sellist psühholoogiat, sotsiaaltööd, et jah, selline kõike hõlmav. Okei. Ja siis küsiksin ka siia juurde, et mille poolest erinevad see uuendatud kutseõppe, mille oled sina läbinud ja siis 3-aastane korrektsiooni kõrgharidusõppe, mida õpid sina, eks ju? Mille poolest nad erinevad? Korrektsioonis on õpe pigem rohkem teoreetiline, seal saad rohkem teadmise, et tegeleda siis vanglas kas inspektor kontaktisikuna või siis liikuda edasi juhtivale kohale. Aga kutseõppes saad teadmised, et tegeleda valvuritööga ja seal on palju rohkem praktikat. Ja kestvus on ka siis kauem, on ju? Mis nende vahe on või kuidas õpped kestavad? Praegu see kõige uuem valvuri õpe on 5-kuune ja korrektsioon oli siis 3 aastat. 3 aastat, jah. Kuidas on üles ehitatud see 5-kuuline kutseõppeprogramm? Õpe on jaotatud erinevateks mooduliteks. Alustad siis teoreetilistest teadmistest, juhendajaga koos hakkad asju õppima. Osa sellest toimub Sisekaitseakadeemias, osa toimub individuaalselt e-õppe vormis ja siis osa ka vanglates koha peal. Siis sa saad selle kõige baasi, et kuidas ise asju teha. Edasi läheb juba rohkem spetsiifilisemaks erakorralised sündmused vanglas.
taasühiskonnastamine ja sellised teemad. Okay. Milliseid praktilisi oskusi valvuri töös õpetatakse kutseõppeprogrammis? Praktilised oskused on siis peamiselt järelevalvetoimingute läbiviimine, aga harjutame ka selleks, et olla valmis, kui tuleb kasutada jõudu ja teenistusrelvade kasutamist harjutame. Kuigi seda õnneks juhtub väga harva. Too näide sellest mis oli? Järelevalvetoimikut. Toiming. Too näide, mis on järelevalvetoiming? Näiteks kui uus vahetus tuleb tööle, siis esimese asjana nad teevad kohe loenduse, kus me lähme kambritesse, kontrollime üle kambrite seisukorra, kontrollime üle kinnipeetavate seisu, et need oleks kõik tervisega korras, et ei oleks mingeid vigastusi ja siis võtame vahetuse vastu. Aga kuidas toimub see praktika kutseõppe ajal, et ma sain aru, et see on rohkem praktiline, aga kuidas see toimub? Praktika toimub vanglates koha peal, et vanglas on siis igale uuele valvurile määratud juhendaja ja juhendaja siis abistab kõikide toimingutega, räägib, kuidas neid õigesti teha ja siis õpetab uut valvurit välja. Aga kas see peab paika, et kutseõppe ajal saavad õppijad valvuri palka ja kuidas aitab palgaline õpe siis karjääripööraid või noori, kes alles alustavad oma elu? Jah, see vastab tõele. Kutseõppe ajal jätkub valvuri palga maksmine ja see aitab päris palju neid ka, kes näiteks noori, kes tulevad tööle. Nad saavad kohe palka ja nad saavad õppima minna haridust omandama. Mitte ei ole ilma palgata. Samamoodi karjääripööraid, eks ju? Samamoodi karjääripööre, et kui on näiteks juba keegi, kes otsustab, et tahab vanglasse tööle tulla, aga tal on juba pere, kohustused, siis see ei võta seda ära, et sul ei ole raha, millega elada. Siis sul ikka palk jookseb ja sa saad keskenduda sellele õppele ilma muretsemiseta palga pärast. Ma arvan, et see on väga hea privileeg. Jah, kui valvuri kutseõppe lõpetada, siis on võimalus ka vanglas teha näiteks tulirelva kandmise õiguse, siis vanglavälise saatmise õiguse, ametiabi andmise õiguse ja siis sellega on omakorda võimalik ka veel lisatasu saada, mida ma soovitan. Ja korrektsioonis saab lisatasu ka nimelt, et mainisin stipendiumit, et kui koolis oled aktiivne, võtad kadetivarja, et väljaspoolt kooli ka tegutsed, et siis sellest saab ka lisatasu, et kui kõrval ei tööta kuskil, et siis vähemalt seda raha on, et elatud saab. Milles koosneb 3-aastane korrektsiooni kõrghariduse õppekava? Jah, et võib-olla õppeainud, millest koosneb, et saamegi, nagu mainitud, psühholoogiat, sotsiaaltööd, selline inimkäitumine, õigust ka muidugi ja võib-olla see kõrgharidus jaotub meil ka siis nii-öelda aastate kaupa nagu teemadeks, praktikad on ka neile põhinevad, et esimene aasta on meil ka täpselt samamoodi järelevalvetoimingud, teine aasta on taasühiskonnastamise praktika, et seal siis võib-olla rohkem seda inimkäitumist ja seda kriminaalpsühholoogiat. Ja siis 3. aasta baseerub rohkem õigusele, et siis on ka haldusmenetluse praktika ja ka lõpuks siis lõpupraktika, et niimoodi aastate kaupa on ära jaotatud. Need on nagu mitu praktikat, mitte siis, et ühe korra käid 3. aasta lõpus ja siis on kõik, on ju? Jaa, need on jaotatud teatud ajavahemike teatud kuupäevadel ära, et esimene ja teine aasta on nagu pigem järjest, aga 3. aasta on siis need eri praktikad nagu eri aegadel. Ja siis sa teedki eraldi neid erinevaid praktikaid ja siis saad teada, et mis sulle tegelikult meeldib, on ju? Jaa, täpselt, et kohe esimene aasta on ka suhteliselt alguses on selline tutvumispraktika, et seal käid kõik 3 Tallinna, Viru, Tartu vanglad läbi ja saad ka 2 päeva nii-öelda töövarjuks olla, et saad juba tunnetada, katsetada vett, et kas see sobib sulle või et kuidas sa end tunned. Ja see on küll väga tore.
ja aga kui sa ütlesid siin, et sa käisid just juhtumikorralduses, on ju, mida see kujutab endast, see juhtumikorraldaja roll vanglas või kriminaalhoolduses? jah, see juhtumikorraldaja roll, et peamine eesmärk on aidata kinnipeetavaid neid isikuid, kes on sattunud vanglasse, et igapäevatoimingutega, probleemidega, samuti, et oleks vabanemiseks valmis, et ühiskonnas saaks pärast hakkama. Ja võib-olla see juhtumikorraldus ise hõlmab näiteks riski hindamist, et see on selline ülevaade isiku tervest elust siis, et kõik haridus, töötamine, et kõik, mis vajalik on ja kuidas sellega edasi tegeleda siis vanglas näiteks sotsiaalprogrammide teatud muude abiteegurite abil. Ja siis on ka näiteks individuaalne täitmiskava, et plaanida ära, mida see isik siis teha saab ja mida meie teha saame, et aidata neid. Et jah, selline seinast seina õpe. Millised karjäärivõimalused avanevad korrektsiooni kõrghariduse lõpetamisele? Päris palju. Peamine ongi see juhtumikorraldus ja võib-olla ka kriminaalhooldus, mida saame ka praktika ajal nüüd kogeda. Aga sellel karjääriredelil pürgimine on vanglateenistuses väga suur asi ja väga võimalik. Et saada näiteks kuskile tippkohale, kuskil juhatajaks, üksuse juhiks näiteks, samuti tegeleda üldse sisejulgeoleku valdkonnas. Et Siseministeerium, Justiitsministeerium, et see annab nagu väga hea pagase tulevikuks. Et nagu justkui kõik uksed oleks avatud. Ja, et meil on käinud ka külas vanglateenistusest 2 külalist ja oligi nii, et ühel oli vist 7 ametikohta. Et kuidas ta on arenenud seal ja karjääri teinud on ju. Aga miks peetakse neid teie siis kummagi õppekavasid Eestis unikaalseks? No valvuri õppekava on peamiselt sellepärast teistest erinev, et saad kohe raha, palka ja see ei ole väga pikk, ainult 5 kuud. 5 kuu jooksul sa saad selle hariduse kätte ja siis oled juba valmis valvurina tegutsema. Et ei ole niimoodi, et 2 aastat, 3 aastat õpid, et lühike, kiire ja saad enda teadmised selle aja jooksul ilusti kätte. Millised isikuomadused on vajalikud vanglateenistuse töötamiseks? Peab ju olema seda enesekindlust, peab taluma pinget, et tekib ka niisuguseid pingelisi olukordi ja siis sa ei tohi seal endast välja minna, pead jääma ise rahulikuks ja suutma need olukorrad ära lahendada ilma selleta, et see olukord eskaleeruks. Ja peab olema ka päris hea suhtleja. Sest kinnipeetajatel on väga suur suhtlemisvajadus ja päris tihti on ka see, et näiteks lähed ringkäiku tegema ja jääd sinna 20 minutiks, sest lihtsalt nii palju tullakse rääkima oma elust ja muredest ja kuuladki need mured ära, võib-olla natuke räägid nendega ja siis lähed edasi. Nii tore tegelikult. Et nagu jääta nagu üldse üksinda. Et see üks põhivajadustest on ju see sotsiaalsus, et väga hea, et seda tagatakse just, on ju, et istu oma kongis ja ole seal, kuni välja saadeks. Ma just tahtsin lisada ka, et see empaatia võime ja see inimlikkus on midagi, mis on meil nii-öelda peamiste väärtuste all ka, et suur asi, mida me ka koolis õpime. Et see ei jääks nagu, et pead olema selline julge ja krapsakas, aga et see on ka nagu osa meist kõigist. Jah. Aga millised on siis nii-öelda need suurimad väljakutsed vanglateenistuse töös? Ma ise niimoodi väga pinges ei ole töö juures, et võtan asju rahulikult, aga ongi võib-olla niisugused mõned pingelisemad tööpäevad, kus juhtub igasuguseid sündmusi ja asju ja siis pead ise suutma nagu orienteeruda selles kõiges ja rahulikuks jääda. Et kui ongi mingi olukord, mingi kas kinnipeetavaga või mingid muud sellised olukorrad, milleks sa ei ole muidu ette valmistunud niimoodi, et sa ei oska oodata, kuna need tulevad, et siis sa pead kohe nagu tegutsema ja pead valmis olema selleks, et juhtub selliseid olukordi, mis tavaliselt ei juhtu. Selline rahulikuks jäämine on ja et igas olukorras vahet pole, mis juhtub. Jaa.
Räägime veits natuke teist endast ka siis, et milline on olnud esimene uuendatud kutseõppe lennukogemus? Et ma ise õppisin aasta aega ja nüüd on 5-kuune, aga ma olen rääkinud nende valvuritega, kes on käinud 5-kuuses kutseõppes ja tagasiside on positiivne sellele, et just see, et saad kiiresti hariduse kätte, saad palka sellel ajal ja saad kiiresti tööle. Et siis kogemus on üleüldiselt positiivne. Jaa. Soovitaksid sõbrale? Soovitaks. Ja aga millised on olnud õppurite suurimad õppetunnid või üllatused siis õpingute käigus? No kui täiesti uus inimene tuleb vanglasse, siis on päris palju sihukesi eelarvamusi peamiselt Ameerika filmidest ja kui nad näevad, et see olukord on hoopis teistsugune siin, siis nad on isegi meeldivalt üllatunud. Ja ma arvan, et Eestis on hästi palju seda ka, et on neid murruvangla videosi ikkagi saadaval on ju, et inimestel tekib sellest eelarvamus juba on ju. Kuidas kirjeldavad korrektsiooni kõrghariduse õppurid oma õpikogemust? No ma ütleks, et peamine sõna on põnev, et väga mitmekülgne õpe, palju praktikat, palju teooriat, et ma ei saa kõrvale ka seda, et Sisekaitseakadeemias on väga vinge, et üldse vanglateenistuse kolledž on väga kokkuhoidav ja need inimesed seal on, et ongi nii süsteemist kui ka, me ütleme, et nii-öelda tänava pealt tulnud, et kes ei ole üldse seotud sellega eelnevalt olnud. Ja olenemata jah, et vahepeal ka võib-olla on teatud raskusi, siis see on midagi, mis toob inimesi kokku ja paneb väärtustama nii teisi kui ka ennast, et see nagu laiendab silmaringi ja annab nii palju teadmisi igapäevaeluks, et ma arvan, et seda on näha kõigi õppurite silmis. Seda on väga tore kuulda, et nii-öelda see kõik on nagu kokkuhoidvad ja mõistvad ja ei ole võib-olla seda nii-öelda. Ise tahad ka siis rohkem ikka käia, on ju, kui on mõnus keskkond. Kindlalt ja, et võib-olla see eelarvamus ka alguses on, et ei tea, millised inimesed kokku tulevad, et see eriala võib kõlada justkui, et selline vanglateenistus ja korrektsioon, et selline nagu range ja tõsine teema. Ja täpselt tekivad eelarvamused, aga inimesed on ikka kõik väga muhedad, nii et ei saa kurta. Ja kõik on empaatilised, nagu me aru saime, kuna isikuomadused nõuavad seda on ju ja rahulikud, et selles mõttes, et nagu nii need, mis on nagu nii selle vanglateenistuse jaoks vaja, need isikuomadused ju on neil niisama ka olemas. Ja, täpselt. Aga mis on kõige levinumad põhjused, miks inimesed valivad just vanglateenistuse eriala? Olete kuulnud või enda kursusest teate või? No ise ma tulin vanglateenistusse tööle sellepärast, et tahtsin sisejulgeoleku valdkonnas töötada, siis vaatasin erinevaid tööpakkumisi, vaatasin, et vanglaotsid valvurid, tundus põnev ja kandideerisin, tulin tööle. Siin ma olen. Ma arvan, et üleüldine põhjus, miks ka inimesed valivad, on, et saada õppida midagi vaheldusrikast ja et ma ei taha öelda, et elus kogeda adrenaliini, aga et see on nii teistsugune ja kindlalt ka nagu ma ise, need, kes, eriti need noored, kes huvitavad psühholoogiast, sotsiaaltööst, et see terve pagas on nagu vanglateenistusel pakkuda. Ja et ma ise ka justkui otsisin selles suunas midagi ja et see korrektsioon nagu kõik need kastikesed said nagu tikitud, nii et jah. Milline on olnud lõpetada tagasiside tööturule siirdumise osas? No sina pole vist on ju veel tagasi siirdunud tööturule, aga sina oled lõpetanud tagasi siirdunud tööturule, et ma olen vanglas, ma kuskil mujal tööd ei otsi praegu. Ei, see on see vist, et kas see on nagu lihtne vaata või keeruline või selles mõttes? Ma ei selle valvuri koha pealt vastata. Mõte. Tahad küsimust uuesti kuulda? Ei ole vist vaja. Okay. Ei ole vist. Jah, et selle uue kutseõppeformaadiga, kuna on nii palju praktikat, siis tööle tagasi tulemine ei ole üldse keeruline, sest sa oled pidevalt praktika ajal ka vanglas koha peal
ja siis neid teoreetilisi teadmisi, mis kutseõppes saad, neid sa saad kogu aeg praktikas rakendada ja siis toimub see tööle tagasi minemine sujuvalt. Aga kuidas toimub sisseastumine, kui mina tahaksin nüüd minna, et kuidas see sisseastumine toimub vanglateenistuse kolledži erinevatele siis õppekavadele? Et peamiselt on ikka see, et läbi sais.ee saata siis avaldused, kandideerimisavaldused, siis on kehalised katsed. See kõlab hirmsalt. See on selline, et tegelikult kui on tahet ja motivatsiooni, siis saab täitsa hakkama. Et kriteeriumid ongi 3 kilomeetri jooks, kätekõverdused ja kõhulihased. Et ise ka nägin gümnaasiumi lõpus tuli hingelist vaeva ja siis see andis ka vilja ja kandis ka vilja, et ma ütleks, et see on täitsa saavutatav. Ja võib-olla siia juurde ka öelda, et kui üldse kooli minna, et kui eelnevalt nagu sporti on nii lähedane, siis see saab lähedaseks. Et ma nagu täitsa hingan seda. Aga jah, et kehalised katsed, mis on ka väga muhedalt läbi veetud, nii et ei pea närvis olema. Ja siis on ka vestlused, et korrektsiooni erialal on nüüd ka kriteeriumid kirjutada A4 lehekülje pikkune siis nii-öelda arutelu või justkui motivatsioonikiri, et kuidas sa sobitud siis vanglateenistuse väärtustega. Et see on midagi uut ja ma arvan, et see on ka midagi, mis annab kohe aimu, et kui võib-olla teadlik sa oled või mis sinu need isiksusomadused on, et kui hästi sa sobitud. Ja siis lõpuks ongi tulemused ja nii palju oskan öelda, et korrektsiooni erialale saab 20 kadetti. Nii et olenedes aastas siis seda konkurentsi nagu võib olla. Jah, ja valvuri koha peale saad kandideerida ka siis, kui parajasti ei ole nüüd see kutseõppe vastuvõtt seal saisis, vaid võite ka jälgida tööpakkumisi ja kui on tööpakkumine, saate kandideerida otse tööle ja siis vangla suunab esimesel võimalusel kutseõppesse. Tööle kandideerimisel on ka nõuded, et kehalised katsed, kus on ka 3 kilomeetri jooks, kätekõverdused, kõhulihased, siis tervisekontroll, taustakontroll ja siis ongi väike vestlus juhiga ja kui kõik läheb hästi, siis tööle. Et see kehalist katsed, et kui see on 3 kilomeetrit jooksu ja kätekõverduse kõhulihased on ju, siis kui sa ilmselt oled, kui sa tuled otse gümnaasiumist, kui sa oled kehalise kasvatus kaasa teinud või siis kui sa ei tule otse gümnaasiumist, kui sa oled natukene ennast liigutanud, siis peaks hakkama saama. Jah, ma ütleks jah, et see on nii-öelda isiksuse enda küsimus ka, et kui väga seda tahet, ma arvan, on. Ja olles ise nii-öelda mitte nii sportliku taustaga, siis ma arvan, peamine küsimus ongi lihtsalt vastupidavuses ja motivatsioonis. Et jah. Aga kui koha peale tuled ja katsed juba teed, et siis loodetavasti pole nii suur närv. Ja samas on ka see tahtejõud, et kui sa päriselt tahad, siis sa saad ja ongi see, et tahtejõus on küsimus, et kui väga sa tahad, on ju. Et kui tahad päriselt, siis on täitsa võimalik. Siis on kõik võimalik. Ja kindlasti. Ja tõepoolest ja ma ise soovitaks ka harjutada neid nõrgemaid osi, kas siis kellel on jooks, kellel on kätekõverdused, et lihtsalt enne kehalisi katseid mõned korrad läbi teha ja kui on tunda, et mingis asjas on puudujääke, siis saab sellele rohkem keskenduda ja harjutada. Siis ei ole siukest probleemi, et lähed katseid tegema ja siis pead uuesti tegema. Jah. Aga kas seal on muidu nii ka, et kui lähevad katsetama, et see ongi need kehalised katsed, et kas siis nagu meestel on nagu teatud arv kätekõverdusi või neil on nagu naistega sama või kuidas sellega on? Meestel ja naistel on siis erinevad normid, samamoodi ka olenevalt ametikohast vanglas, et näiteks inspektor kontaktisikutel on natuke leebemad nõuded kui valvuritel ja need kehalised katsed on üles ehitatud sellisel põhimõttel, et kui teha näiteks rohkem kätekõverdusi, kõhulihaseid, siis saab natuke aeglasemalt joosta või siis vastupidi, et natuke rohkem nagu enda tugevustega ka siis mängida. Okei, no selge.
see on päris hea teadmine, et kui sul on, kui sa oled väga kõva kõhulihast tegija, aga jooksus väga halb, siis sa saad kuidagi kuskilt mängida. Ja. Millised nõuded esitatakse kandidaatidele sisseastumisel? Julge või? No ma arvan, et peamine on see, et on olemas keskharidus ja laitmatu taust ja nagu räägitud ka need isiksusomadused, et oled avatud, hea suhtleja, siis läheb ka vestlusel hästi ja enesekindlus, et ja julgus julgus rääkida, avastada ja ma arvan, et millest võib-olla nii palju räägita, et kursis olla sellega, mis maailmas toimub. Et see on tegelikult endale ju hästi kasulik, et võib-olla mõni, kes nii palju ei jälgi uudiseid või just see päev mõtles, et mis seal ikka, et see võib just olla midagi, mis tuleb kasuks ja vestlusel annab sulle selle suure plussi kirja. Et olla mitte ainult vanglateenistuse valdkonnaga või sisejulgeoleku valdkonnaga, vaid üleüldiselt lihtsalt, et silmaringi natukene võib-olla laiendada eelnevalt. Okei, kui tohib küsida, siis mis su käest küsiti? Et nagu maailma ringi koha pealt siis? Jaa, küsitigi võib-olla peamiselt, mis meediaallikaid ma tarbin. Sealt tulenevalt ka näiteks, mis on viimased uudised, mida sa lugesid, kuulasid, et sellel hetkel 2023, kui mina kandideerisin, siis oli vägagi aktuaalne veel Ukraina ja Venemaa sõda, et sellest tulenevalt oli ka sama päev tulnud uudised selle kohta, et kuidas NATO, ÜRO, et teatud sellised poliitküsimused, ei tea, ma täpselt uudist ei mäleta, aga et see ei pea olema sellel teemal muidugi, aga et see kindlalt näitas ka neile, et ma ise ei ole ainult kinni näiteks ma ei tea, kollases meedias või ainult näiteks mingi kuskil Instagramis või Facebookis, vaid et ma reaalselt vaatan ka nagu usaldusväärseid uudisallikaid ja et see tuleb kasuks. Okei. Aga kuidas näeb välja vanglateenistuse valdkonna tööjõuvajadust lähiaastatel? Pigem on see, et valvureid on ikka vaja, töötajaid on ikka vaja, et praegu on täiesti aktuaalne teema see, et valitsus peab läbirääkimise välisriikidega, et siis Tartu vanglasse tuua välismaa kinnipeetavad, osa vanglast välja rentida ja see suurendabki siis märkimisväärselt tööjõuvajadust Lõuna-Eestis, et omakorda ka see näiteks annab võimaluse karjääripööret sooritavatel inimestel tööle kandideerida, kuna palju rohkem valvureid on vaja seal tööliseid kontaktisikuid, keda iganes. Yeah. Ja kuritegevus ei kao kuskile, nii et see on nagu tamp. See on kindel. Töötajaid on alati vaja. Yeah. Just eile õhtul vaatasin Krivi ja on suurenenud igast väiksed vargust, aga selle eest ei lähe muidugi vanglasse. Aga hetkel vist on see, et natukene on majanduslanguses ja siis inimestel tulevad lollid ideed sellega seoses on ju, et natukene võib sellega seotud olla või? Võib vabalt, et see oleneb täitsa aastast ja perioodist, et kas kasvavad need väärteod või siis kuriteod, et oleneb, aga meil õigussüsteem on niimoodi üles ehitatud, et igat inimest nüüd kohe vanglasse ka ei panda. Yeah. Millised nõuanded annaksite noorele, kes tahaks minna või üldse kaalub minemist vanglateenistuse erialale? Kui vähegi soovi on, siis tuleb lihtsalt see asi kätte võtta ja kandideerida. Et midagi keerulist ei ole ja kindlasti soovitan. Samamoodi ka näiteks on võimalus töövarjuks tulla, kadetivarjuks kooli näiteks. Et kui on siuke soov, siis saab ka ühendust võtta ja uurida selle kohta, et kas on võimalik. Siis saab mingisuguse ülevaate sellest, kuidas see töö välja näeb, kuidas näiteks õpingud akadeemias välja näevad. Jah, kadetivarjuks saab, ma võin kohe ise öelda ka, et Instagramis on meil Sisekaitseakadeemia lehel kohe ka link, et läbi selle saab ja ma arvan ka läbi lihtsalt väikse Google'i otsingu.
et meil on jah kursusel ka neid, kes ongi võib-olla pikema valvuri staažiga ja suunataksegi edasi korrektsiooniõppele, et saavad nii-öelda inspektor kontaktisikuteks, et saavadki kohe nagu pürgida edasi seal karjääriredelil, et ei ole ainult see, et on kõik noored koos, vaid on seinast seina ja see on hea. See annab ka meile uutele kordades rohkem kogemust juurde ja võib-olla mu enda kohta lihtsalt, et minu jaoks on see justkui selline au ja see südamesoojus, et midagi väärtuslikku teha ja ka see põnevus, et nagu tulevikus mind ootab ikka nii palju rohkemat ees, et ma saan ise sellest nii palju juurde ja CV-le on ka ju hea kirjutada, et sa oled Sisekaitseakadeemias õppinud, ja eriti ka vanglateenistus, et me rääkisime, kuidas neid karjäärivõimalusi on nii palju, et seal avastada ja uurida väga põnev, ja kui see kõnetab kedagi, siis jah. Ja ma küll ei oska faktuaalselt öelda, et paljudel noortel on seda, aga kui on missioonitunne, siis see on vist õige koht, on ju, et kui sul on sees põleb mingi missioonitunne, siis on vanglateenistus ja Sisekaitseakadeemia õige koht, eks ju? Kindlalt. Ja kindlasti, kui on soov panustada kuidagi sisejulgeolekusse ja riigi toimimisse, siis väga õige koht. Ja kui nüüd vaatajal tekkis huvi, siis kus saaks lisainfot? Lisainfot saab meil näiteks Sisekaitseakadeemia lehelt, samuti ka Instagramis ja ma olen Facebookis, et sotsiaalmeedias oleme ka, toimetame päris tihedalt, et seal on kõik sisseastumiskriteeriumid õppekava kohta, kõik vajalik on olemas. Jah, vanglateenistus.ee, sealt saab ka infot. Ja ma ütlen ka, et kandideerimine kestab 30. juunini sais.ee kaudu. Et siis vaataja teab. Kas on muidu midagi veel, äkki tahate öelda noorele, et oleks ta rohkem julgust minna kandideerima või võtta osa sellest kõigest? Kui see isegi tundub võib-olla natukene siuke hirmus töö, et tegelikult see ei ole, et tulge julgelt tööle. Jah, sa pole isegi mitte üksi seal ka veel, et sul on ju tegelikult kõik kolleegid kõrval ja kes alati abistavad sind, kui mingi probleem on, eks ju? Jah. Et pole nii karmasi. Meeskond on ka ikka siuke muhe ja ühtehoidev, et kindlasti soovitan. Ja võib-olla vahel põige veel korrektsiooni kohta, et mitte, et see oleks peamine ja kõige olulisem, aga kui me mainisime enne nii-öelda hüvitiste kohta või et mis on võib-olla teistsugune õppekava juures, et meil saab korrektsiooni erialal ka stipendiumi, et see on väga paljude noorteks tegelikult ju suur asi. Ja elamine on olemas, toit on tagatud, et selles mõttes ei pea muretsema, kui sa oled noor, tuled otse koolipingist või tuled kuskilt ja võib-olla mõtled, et kuidas ma küll hakkama saan. Ja kui ei ole kohe soov näiteks korrektsiooni erialale minna, siis on ka võimalus valvuri kutseõppe lõpetades hiljem veel omakorda korrektsiooni läbida, et kui see soov peaks tekkima, et seda ei ole nüüd, et kui sa valvuri hariduse kätte saad, siis sa edasi ei saa ennast arendada, et loomulikult saab. Väga mõnus. Aga aitäh vaatamast ja kuulamast ja näeme peagi. Tšau.